ngasi langban gi kunga mapani panba tang kun tha mapan lisingani kunga manga ing thangja numit asigi oiba rasifal miyam da pijari mes rasigi fal miyam na san bibana sang na ran chawkhat pana sana naisu kana hanba parki loksing chawba numit ni khantha na thopang labadi mangjagani leisa pakhang yoina nungsibana sali thoni polam lei anguba sangom bris rasigi fal imung manung wa tana bana chawkhat pe hen ba chading han thaba amadi thongna phudok pangam banumini sarang na ba amadi wa yamna ngangbadi chokani leisa pakhang yoina yaka yengna chalu thoni polam lei asungba kismis mithun rasigi fal khusaw thaba tang chagani lengdaba lantan sinba yagani afaba maru phangjagani amadi min ikai khumnabigani akhangbadi saganu leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei napu kismis karkarasigi fan palamba lan phangjaba amadi afaba maruki mating phangbagi nungaijaba legani hura manata thiba kanghai sabana di mangjagani leisa pakhang yoina nungsibana yamna chanbigani thoni polam lei higo singara sigi fal nolungna matang chabada thona phudokpa amadi nathak thongbagi wa hitoktrabadi maithiba leroi ningma mapa sagani laibok phagani leisa pakhang yoina mai paksagani thoni polam lei chini angangba kanyara sigi fal wangang haitraga chopa yaba haksang su nungaiba watpa apha apunaba nangba yaba lei ngai ngamdaba tawganu lai gurugi wa taw leisa pakhang yoina ningba thungba wagani thoni polam lei higo tulara sigi fal wakhal thokpa lan hengatpa yeknaba bulaksin-duna haitoi singthoina thopangba ngamgadaba numini huran bana nacha nanaidadi tathi leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo brisik rasigi fal ngasi su angamana chanbigani miyamna yaba numini aruba thabak ningan nadabana laina pangani marup kaina danaba mitop thajaganu leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo dhanu rasigi fal yaka yengdana sa chawbadi apang tagani hairabadi ngang sakpa arang arak loba thona phudokpa yamna kanaba soidana phangani leisa pakhang yoina ngang thokpada paksagani thoni polam lei anguba sangom makara sigi fal nasang naran chawkhatpagi nungaijaba ana ye kokchaba numini thajadana naknabana yengsinbadi lepti arang arak cheksillu leisa pakhang yoina ningba thungba wagani thoni polam leia sangba higo kumbara sigi fal laibak thoina phagani yeknaba laksingani loksing lan phangbagi nungaiba mahu sawbana tathiba angamana chanbiba watpadi lekhini leisa pakhang yoina nungsibana chanbi thoni polam lei anguba cheng minara sigi fal miyamga mari phagatpa makhoiga loinabana hena phaba ningba thungba numini khuchaw thaba matang chagani napandi tawgunu tathibigani leisa pakhang yoina yamna phagatkani thoni polam lei chini angangba matang asida lojere ngasi oiba mayamda pijaba rasi fal punopu khurumjari